Pathian nih Adam kha dum chungah a chia i zeidah a mission pakhatnak cu si tiah cun to train the garden a si. Dum kha thlawh si loin train tuah ding ka si. Dum train tuah ti cu Hebrew biafang ka check i train T R E N D train ti cu training pek si loin train to train the garden cu dum zohkhenh ding a timi cu a sullam zei si cu feeding khi si. Feeding ti cu feeding ti cu rawl pek tidin zohkhenh tlangtlak ti khi si. Macu biafang bak cu khoika dah Jesuh nih a hman ṭhan tiah cun John dal 20 le dal khatnak ah John zultu vialte nih Jesuh kha hnu an chit i tiva ah an va kal ṭhan i sur an i put i sur an cheh ṭhan tikah an sur chehnak ah Jesuh nih a va dawi hna i sur man an cheh tiah a ti hna i an ning a zang tuk i Jesuh kawh i rian a kaltakmi pawl kha rian ṭhing an va kir i nga an va tlaih ṭhan tikah zan khuadei nga an chep i an tlaih lo tikah Jesuh an bawipa ṭhing cu va kal i nga man an cheh tiah a ti hna. A sullam cu kan hnulei nga nan chehnak khan mitlaitu ah kan au hna in tinṭan kan pek cangmi hna nan si lo maw? Ziah nan rian ṭhing ahcun nan kir i tiva ahcun nan sur he nga nan tlaih ṭhan tinak caah nga maw nan cheh tiah a ti hna nak si. Pakhat hmanh an tlaih lo tikah zan khuadei kan chep nain kan tlai lo ee tiah an leh i hika chep aw ti hna an vun cheh tikah an ning a zak ngaingai. Cu tlawmpal ah cun Jesuh nih Peter kha bia hal i Peter na ka daw maw tiah a ti. Peter nih a lehmi cu Bawipa kan dawt tiah a ti. Na ka dawt ahcun ka tuu kha train my sheep a ti. Ka tuu kha cawng hna law ti. Kha Jesuh nih train my sheep a timi le Adam Pathian nih ka dum cawng a timi kha ai khat bak te si. Peter nih Jesuh a dawt i Jesuh tuurun cawngh cu miti zoh i cawngh a si lo. Zeidah a si tiah cun train ah zeidah a sullam a ngeihmi cun feeding kha si. Tuukhal nih a tuu a cawng ti cu a pawng tein a um i hitin a cawng i a vahnak paoh a vak ti si lo. A tlak tikah aw a tla ti khi si lo. Tucawng cu a tlami chuah le a rawl a ṭammi ti dinh le rawl pek kha cawngh timi cu si. Cucaah Pathian nih Adam kha dum laifang ah chia i dum cawng a timi hi zeidah sullam si ti cun dum i a herhhaimi vialte feeding rian hi a si. A herh ning paoh i tlangtlak a si. Belh a si hrimhrim lo ti kha hmailei ah na run philh lai lo i Zeiruang dah belh a si lo tiah cun hi lio ah hin sualnak an tluk hlan lo paohpaoh cu dum thlawh a hau lo, bel zong um lo, hling zong a um lo lio ah hin belh thlawh a hau lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih mission pakhatnak Adam a pekmi cu hi Eden dum hi ka pennak a si caah hi pennak chung a ummi hi ṭha tein an herh ning tein na run tlangtlak hna lai tiah ti bantukin Adam Pathian nih mission rian a pekmi hi pa le vialte kan innchungkhar khar i kan ngeihmi mission a si i pa pakhat nih nupi kan ṭhit tikah te le fa he khua kan sak tikah kan rian cu kan rian tampi lak i kan rian pakhatnak cu feeding rian hi si. Kan innchungkhar kha rawl ṭha te pek hi pa le paohpaoh i kan rian ngeihmi mission a si ti hi Adam mission le pa le vialte kan mission ai khahnak hi cuaithlai ka duhmi si.